Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persad Santokhi a feeda di pasa a kii nöö a gaan lanti kuutu osu nöö a tya kon a fesi taa IMF piki taa soni ta waka bunu a di së u Saanan, di ekonomi u Saanan ko stabiel, hën de kai taa a nango a bunu futu a di së ku di ekonomi u Saanan. Sosei tu baka wantu jaa na longi soni nöö di inflasi o saka go a 12%. Sö president Santokhi buta ko a döö a gaan lanti kuutu osu u di fan di de bi abi ku IMF, u di wooko makandi u Saanan ku IMF. NCCR, da di kantoo di ta tëndëman u a di së u gaan lanti te soni pasa a Kamia. Sö a di mindi aki nöö de dë amantu köndë ta paati soni u di a dë sö taa de köndë singi, umeni Kamia singi amantu köndë. A di së u Pamaka, Dyuga së, Matawai nöö umeni köndë singi a di së ala te sëmbë ta flɔisi go dë a möön hei Kamia. Sö de paati wata, beibi mɛiki ku oto peipei soni da dee sëmbë u de sa pasa dee daka aki. Di minister u oto köndë soni, masa Albert Ramdin, Buitenlandse Zaken, nöö a tei waka go a di së u België köndë a 8 ku 9 maart di pasa aki sö. A go ala u go fan ku gaan lanti u België u seeka wooko makandi soni u Saanan ku di köndë ala sö. Sö de butaman u sikifi a pampia basu u wooko makandi soni di de kë seeka a dee tu köndë aki a dee ten di dë a u fesi tako. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.